Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in, amma ba'du. Fa aqulu fi qouli ta'ala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid dharain amin. In kunta imaman fal masiru ila takhfifil mandubi ilahi al-imamu ila hadis Mu'adzin radhiyallahu wa annahu amma qauman fa atala alaihim jiddan fashakahu rajulun minhum ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afattanun anta ya Mu'adz iqra yusabbih liyusabbil a'la wasyamsa wa duhaha wal laili idza yaghsha. Mutaqana min hadis Jabir. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara jamaah majelis taklim Musalla As-Samadul Islam yang dimuliakan Allah. Pertama-tama kita mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Kita hadir di tempat ini jadi hiburan hati kita. Dari kepusangan bujur tuh pusang kita mun di rumah taros. Jadi ke majelis taklim tuh ulun kada madakan pian ulun sorang tuh. Jadi hiburan ke majelis taklim nih, bebacaan. Bayangkan tadi tuh kalau tuh kita bebacaan salawat 10 kali, tak amalakan ilmu, disuruh membaca salawat. Terus ratibul hadat tadi itu amalan wali itu kada gampangan pian uyuh mencari, itu nyata. Maka ijazahnya ada pulang ijazah ini nah ratibul hadat nih pian nak beja ulun ijazah kan ulun dari perguruan ulun banyak jalurnya, jalur guru sukri, jalur abah guru sakumpul, masuk semua sampai ke pengarah, sampai ke Habib Abdul Haddadnya. Sudah datang juga kuburan sidin sama ke makom sidin di Zambal Hadramaut. Jadi kada gampangan itu ratibul hadat nih. Kalau pang pian kena mencari orang membacakan, pian seorang gini membacakan. Kalau ada keluarga yang rumahnya bejin, bacakan itu aja. Tapi membacakannya jangan berniat anak mau usir kayak oke-okenya mau usir jin pakai ini, jangan. Permisi jin, minta maaf lah, aku sekadar orang kasihan yang di rumahnya namun ikam terus ada di sini, aku permisi ya membaca ratibul hadat ya kalau tak. Cuma kalau pindah dipandiri enggih silahkan, nah ya itu yang baharanya itu. Jadi baan bayangkan dibacakan ratibul hadat nih, bujur jinnya bujur jauh. Cuma rumah itu hendak jangan bejin. Pertama disembahyangi, yang kedua jangan tapi merigat. WC-nya rigat, kamar guringnya rigat, bantal-bantal yang sarung bantalnya itu sampai 1 tahun kada pernah ditapas nang kayak apa, hibak liur berataan, bebau apa segala. Rumah bersih-bersih, muka bersih rumah, jin kada mau kan memang diajar. Jin ketujuh wadah-wadah yang rigat. Pulang, orangnya kada sembahyang, pulang di dalamnya nyata jin betuyuk. Nah, jadi kalau sudah ada jin itu ratibul hadat ya. Jadi baca insya Allah, bukan aja pang maksud ulun tuh aja itu, maksud ulun tuh neng itu aja gini ya, dibaca sudah selesai. Ratibul hadat tuh bagus banget. Orang naik rumah baru bacakan ratibul hadat. Hendak hiburan hati baca ratibul hadat. Vaksin asli itu ya ratibul hadat. Salamun qaulam mir rabbir rahim 28 kali vaksin juga nih itu. Maka vaksinnya kalau ratibul hadat dibaca langgar ini nah lah ratibul hadat besokan habis sembahyang subuh atau sore ke habis asar atau habis maghrib, cari waktunya sekali bareng di rumah latih. Insya Allah bukan yang jamaah aja, menjamaah nyata sudah sakampungan diselamatkan dari mara bahaya. Ratibul hadat tuh kada gampangan, wali kutub itu wali besar
itu bukan karangan Sidin. Sidin mengumpul dari beberapa hadis Nabi. Nah ini bacaan dari hadis Nabi. Sidin ma'anuakan iya jadi ngarannya Ratibul Haddad. Ada jo Wirdul Latif jo Sidin nyusun. Bah itu Habib Abdullah Haddad ini kada gampangan, cucu Nabi hebat. Kau menandingi berat menandingi, kada kau ditandingi itu Pak. Tidak ada apa-apanya kita. Bulu batis Sidin tuh ya, karena bulu batis Sidin tuh selembar di anak di kepala kita, iya kada kau angkat kita, apalagi ilmu Sidin. Makanya itu yang kita banggakan, apa yang kita idolakan. Kita jangan lagi mendolakan yang lain. Yang kita idolakan itu Jepang bubuan habaib, yang wali-wali besar tuh ya kalau tuh pakai muqaddam, Abdullah Al-Idrus, Abu Bakar As-Sakran, bubuannya itu Bupati Hewan Sidin, Syekh Abdul Qadir Al-Jalani, Abah Guru Sekumpul, Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, Junaidi Al-Baghdadi, Imam Ghazali, banyak kalau perguruan pian yang kalau di sini kayak Abdullah Marisi, kayak Ja'far Sabran, kayak Utsman Ibrahim, ya kalau tuh dulu abahnya nih Guru Abdurrahman, ya tuh kawan kita, apalagi mana abah seorang perguruan porang dikirimi, maka kita berkat Sidin, Mbak Sidin itu supaya hati kita tenang. Mbak amalan sudah kita bacaan, hanya kita ba'anon. Nah, mudah-mudahan dapat berkahnya. Ya, in kunta imaman jasidin, apabila ikam jadi imam, fal masiru ila takhfifil mandubi, maka jadilah jadi imam itu yang ringan aja, yang disunahkan kepadanya, yang ilahil imamu. Karena ila hadisi Mu'adzin radhiyallahu anhu wa huwa, ada hadis dari Mu'az radhiyallahu anhu wa huwa, Sayyidina Mu'az itu annahu amma qauman, Sidin satu saat, Sidin sesungguhnya bahwasanya beliau itu pernah mengimami satu kaum jamaah. Sidin mengimami, Sidin jadi imam Mu'az tadi. Fa'atala alaihim jiddan, panjang benar. Pas Mu'az ini kan, Mu'az bin Jabal ini ahli Quran, pas terbaca panjang benar. Itu kejadian zaman Nabi kan, jadi contoh bagi kita. Panjang benar Sidin waktu itu. Fasyakahu rajulun, lalu ini bagusnya imamnya panjang kada disambati. Fasyakahu rajulun minhum ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kada disambati panjang, menyambati aja, menagur kada mau, lalu diadukan ke Rasulullah. Ya kalau tuh, maka itu juga kalau imam terlalu panjang diadukan kepada pengurus. Ya kalau supaya pengurus mengatakan jangan merumpi sana sini. Nah, diadukan kepada Rasulullah. Lalu ujar Rasulullah, faqala lahu alaihi salatu wassalam, lalu Nabi bersabda kepada Sayyidina Mu'az, afattanun anta ya Mu'az, ikam anak maula fitnah kah ya Mu'az? Bahaya kalau itu amun terlalu panjang tuh, ada orang anak beheran, ada orang bayar hutang apa macam-macam di situ, kan jadi fitnah. Nah, jadi fitnah. Iqra, ikam baca ya, sedang aja gitu. Iqra bisabbihil a'la, baca al-a'la wasyamsi waduhaha wal laili idza yakhsha, itu ikam baca yang di sekitar itu tuh, yang panjang-panjangnya nangka itu. Wasyamsi waduhaha wal qamari idza talaha. Imam ini jangan asik sorongonan, ikam membawa penumpang di belakang. Ini asik sorong mengebut. Kalau ikam hendak mengebut, hendak melambat lari 10, tapi sorongan terserah ya. Amun sorongan tuh sepeda motor tuh atau mobil hendak bannya ke atas ke sebano, ini sorongan kada ada siapa-siapa di bawah, anak ngebut kada apa-apa, laju benar kada apa-apa. Atau hendak lambat benar, berpanjang-panjang, ketenggarong 2 hari 2 malam hanya sampai misalnya, serah mun ikam sorongan, tapi amun bawa penumpang jangan lari-lari 40, 60 itu paling laju sudah ya kalau tuh sedang yang itu. Dan angka itu jadi imam jangan terlalu panjang. Nah, mana ayatnya Nabi nyuruh bisa bihil a'la,
yaitu al-a'la, atau wasyamsi wadduhaha, atau wallaili idza yakhsha nih. Tuh ya dibaca yang kurang lebih nangka itu tuh panjangnya. Jadi imam nih lah disunatkan ikam biar nangka apa bacaan ikam tuh Quran yang anu tuh lebih abdol yang surah Jumu'ah atau surah Munafikun. Itu kepanjangan, ambil yang pertengahan, sabbihis dengan hal ataka hadisul ghasyah, biar orang menyambat sekampungan itu aja hafal. Memang itu yang disuruh dibaca setiap hari Jumat tuh, itu dibaca. Kalau saya yang anu-anu, kadang-kadang kita bisa jadi anu juga. Sedangkan sabbihis nih yang sudah sunat nih dengan hal ataka hadisul ghasyah, bisa kita juga kemasukan pujungan. Apalagi dasar baca nang itu istilah ayat-ayat yang anu, maka berlagu pulang lagunya, mun belagu anu lagunya mantep pulang di hati anu, ya Tuhan muar tuh. Sabbihis saya dibaca biar orang memadakan apa, ini memang itu sunnah dibaca. Hendak baca Jumu'ah dengan Al-Munafikun, pertama kada hafal, andai kata hafal juga kepanjangan pulang, kecuali memang jamaah muhassir. Jamaah itu memang jamaah kita yang memang siap untuk berpanjang. Nah, kada jangan. Nah itu. Jadi imam nih perlu juga tahu, jangan asik sorang tuh. Jadi imam boleh membaik-baik akan bacaan, menyesuaikan dengan jamaah, bolehnya bukan untuk riya kada, supaya jamaah itu ketujuh lawaninya. Kan disuruh memang imam itu yang diketujuh oleh jamaah. Makanya orang rancak guru jar, cariakan bisa kamu mencariakan imam anu kena ulun sambil carilah, ulun kada tahu coba istilah bisi anu kada ada job anu apa pondok pesantren menghafal Quran, tapi ujarun pian cari juga kayak apa anunya standarnya kayak ini. Pertama imamnya kada penyarikan, ya kalau tuh kada penyarikan imamnya, kalau prajurit kada penyarikan, orangnya ramah, penyarikanmu orang-orang kayak apa anak nyaman dengan jamaah, maka imam penyarikan pulang. Itu aja yang bisa menyesuaikan tuh imamnya. Nah jadi dicerai bacaan yang sesuai lah, bacaan jangan terlalu panjang tuh. Nah misalnya hari Jumat sudah juga Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi hujan jar. Hujan lambat, jamaah nih di sebagian ada yang kena hujan. Cepati laginya, lajui Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhraja. Kalau perlu bagi dua surahnya. Misal in apa suhufi Ibrahim wa Musa, hujan turun kada hawa kalau diampihakan tuh hujan turun. Allahu akbar, gerimis sudah gerimis, sami Allahu liman hamidah, Allahu akbar, anyar baca Fatihahnya dilajui sebab bakalan orang kehujanan. Bismillah, itu memikirkan hujan jadi imam. Makanya kita sembahyang tuh disuruh membuka mata, sunnah membuka mata, bukan memikirkan hujan. Kada kita tahu hujan turun ya, kalau ibarat anu tuh kita paharatan sembahyang ada bunyi kayak itu, masa kada mendengar kita cuma kada memikirkan suara sudah kalau bang itu suara siapa jualan menyatuk tuh kena habis itu yang kada boleh. Oh ada suara kayak itu, oh hujan ini. Nah imam harus bisa melakukan tindakan. Lalu kayak apa, oh ini hujan, oh Fatihahnya lajui sudah. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Ini sembahyang Jumat nih, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Hanya baca bismillahirrahmanirrahim, inna a'tainakal kautsar atau qul huwallahu ahad, baca Allahu akbar, sami Allahu liman hamidah, Allahu akbar. Sudah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampat benaung bubuhannya situ. Itu jadi imam. Pikirkan jemaah. Mau pangsa kehendaknya asik seorang imamnya panjang-panjang. Sian orang makruh, minimal makruh panjang-panjang. Kalau soronganan ayo aja hendak sejus kah, hendak 5 juz kah, 1 rakaat itu seserah aja sorongan. Namun berjamaah jangan.
Rawal Bukhari an Hudzaifah bin al-Yaman radhiyallahu anhu annahu ra'a rajulan yusalli wa la yutimmu ruku'as salati wa la sujudaha. Diriwayatkan, Imam Bukhari meriwayatkan dari Hudzaifah bin al-Yaman radhiyallahu anhu bahwasanya Hudzaifah ini melihat seseorang sembahyang, orang itu kadang menyempurnakan rukuknya dan sujudnya. Rukuknya kadang disempurnakan, sujudnya kadang disempurnakan. Faqala lahu Hudzaifah, lalu Sayyidina Hudzaifah bertakun, sallaita walau sallaita, lalu Hudzaifah berkata kepada orang yang rukuk dan sujudnya tadi kada sempurna, sallaita walau mutta wa anta tusalli hadhihi salata mutta ala ghairi fitrati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ini Sayyidina Hudzaifah ini sahabat Nabi yang parak dengan Nabi. Sayyidina Hudzaifah ini salah satu yang ditunjuk Nabi. Bubuhannya ikam, kalau hendak tahu bubuhannya itu yang mana munafik, yang mana kada, Hudzaifah itu pang yang tahu. Nabi itu menunjuk Hudzaifah. Waktu itu Sayyidina Umar langsung mendatangi Hudzaifah, ya Hudzaifah, aku termasuk anukah? Aku termasuk munafikkah? Tuh rendah hatinya. Kalau pina, ya kalau kada, ujar Hudzaifah, kada. Tuh Hudzaifah. Nah ujar Hudzaifah, anu ikam nih, amun sembahyang nangka itu terus, rukuknya nangka itu, sujudnya nangka itu, batu makninah kada, apa kada, maka andai kata ikam sembahyang nangka itu, ya ikam sembahyang, andai kata ikam mati, meninggal, dan ikam sembahyang ikam masih nangka ini, ikam mati atas selain agama Nabi Muhammad SAW. Artinya kalau pina mati su'ul khotimah, itu yang sembahyang itulah. Amun kada sembahyang pang kada usah dikesah itu. Ini yang sembahyang nih. Muka itu peraya aja sembahyang, percuma aja. Ini yang sembahyang, ini kesah disuruh bab menyempurnakan, memperbaiki sembahyang tadi. Harus ada tumak ninahnya, rukuknya. Rupanya rukuknya sekadar begitu pleng langsung berdiri, kada sampai, kan minimal sanapas, minimal membaca subhanallah. Makanya ruku ini batas kita mendapatkan rokaat dan roncak, bukan rancak lagi, roncak banar, rancak banar. Orang yang sembahyangnya tadi kada sampat mendapati ruku imam, kada menambah rakaatnya, aturannya menambah. Atau inya dapat ruku dengan imam tapi kada tumak ninah, tetap kada dapat. Jadi ruku ini standarnya itu ada tumak ninahnya berapa waktu lawasnya, sekadar senapas, biar kada bebacaan sah sudah. Kalau bacaan pang bagus banget, bacaan dapat pahala sunnah. Nah, ruku itu imam kita hanya datang, imam kita Allahu Akbar, imam sudah ruku, jangan belawas, kita langsung ruku. Nah, ruku ini imam di rakaat pertama misalnya, imam kita hanya Allahu Akbar, imam sudah ruku, sudah tuntung, walam yakul lahu lakum dinukum waliyadin. Imam ruku, kita hanya imam ruku, kita hanya Allahu Akbar. Maka kita langsung ruku, dihancapi Allahu Akbar, segera Allahu Akbar, supaya sampat ruku bersama imam dan dapat tumak ninahnya. Maka beliau ini kada perlu menambah rokaat. Yang kedua, datang juga imam ruku imam Allahu Akbar, badadas juga sini, paham sini hukumnya Allahu Akbar. Begitunya begini Allahu Akbar, sampat juga ruku bersama imam, cuma kada sampat senapas bersama imam, kada sampat mendapati tumak ninahnya imam di dalam ruku, maka inya menambah rokaat. Selisihnya sedikit aja tuh.
Nah, Allah begitunya sampai tek sami Allahu liman hamidah jar. Nah, itu menambah rakaat nih. Nambah rakaat yang saya hitung tadi Allahu Akbar sampat anyar subhanallah sami Allahu liman hamidah hanya. Nah, ini mendapat rakaat, artinya kada usah menambah rakaat. Yang kedua tadi Allahu Akbar. Imam di muka. Allahu Akbar. Sami Allahu liman anyar bar di sini sami Allah. Nah, ini kada dapat rakaat. Rata-rata ini kada umpat juga kada menambah rakaat, jangan, sebab ente kada dapat tumak ninahnya imam, apalagi tasulisih. Allah inya turun, imam naik, teruskan aja pangnya baca ini. Ayo, tapi ikam kena menambah rakaat yang tasulisih. Jadi batasnya itu ruku, ada tumak ninah bersama imam. Termasuk sujud tadi. Sujudnya kada sempurna, batisnya tak angkat. Mungkin yang dimaksud ini dahinya tertutup nangka ini ya kalau toh. Ya. Makanya disuruh menyempurnakan. Bah nangka itu Tuhan kada cerewet juga nih. Huzaifah al-Yamani madahakan nah. Huzaifah al-Yamani ikam punya sembahyang bebarangan, ikam kalau mati bigari fitrati Muhammadin, mati suul khotimah. Mungkin itu perai yang sembahyang aja nangka ini, apalagi yang kada sembahyang. Mungkin itu aku perai sembahyang. Ayo aja sembahyang dulu, yang penting sembahyang dulu. Ini kan bab tentang disuruh kita memperbaiki sembahyang, bukan jangan dijadikan kisah ini kisah menangka itu peraya sembahyang lain. Ini kisah bab sembahyang. Justru dijadikan alat untuk meninggalkan sembahyang, antik juga. Ya kan? Ini kisah gasan. Sama yang ingat kalau yang kita bulan Maulid tadi. Nah, minta maaf lah, ini bukan gara-gara bulan Maulid, karena kasihan umat Nabi Muhammad malam Kamis, setiap malam bulan Maulid berapa Kamis kita peraya. Nah, ini kita normal lagi perjalanan hidup. Normal. Perjalanan majelis kita. Ada kalau jangan Nabi syafaati lil kabairi min ummati yaumil qiyamah, kena aku tolongi umatku yang gana-gana dosanya pada hari kiamat. Ini hadis Nabi, jangan dijadikan alat. Oh itu Nabi nyaman aja, ada aja Nabi kena melindungi tak. Nyata tak memang pasti. Cuma jangan dijadikan alat. Ini hadis memadahkan, memberikan pelajaran awan kita supaya kita ingat lawan Nabi. Nabi itu selalu membela kita, itu yang digandang. Bukan mentang-mentang dibela Nabi lalu karena mau beribadat ente enak benar. Kada mau sembahyang anak masuk surga, sorry aja. Masuk neraka berdahulu ikam. Kalau ikam gawian kada mau sembahyang di dunia ini, rasa akan aja orang kada sembahyang, biarnya sugih itu. Mudahan mendengari orang Islam nih nah. Biarnya sugih ulun ulangi, inya kada sembahyang masuk neraka. Nerakanya di mana? Neraka di dunia, hidup kada tenang, duit banyak aku senang aja. Ujar ikam bohong, nyadapang menyalahi. Ini kan ajaran agama kita dari Allah Ta'ala, mutlak kebenarannya. Dari Nabi kada berdusta. Ya kalau mana buktinya? Bukti akan lihat ya orang kada sembahyang. Kada usah jauh-jauh, kada usah mencari. Artinya kita kan mencari kejelekan orang, cuma jadikan pelajaran dan jangan menyembati orang. Ini di bagian sembahyang, bahyang kita jangan kada sembahyang. Mau bang? Hendak minta gaji, hendak dapat rahmat Allah Ta'ala, tapi kada mau beribadah. Ibadah utama kita apa? Sembahyang. Sembahyang kalau ibadah utama. Cari pang adakah selain itu? Dan ini satu-satunya perintah Allah Ta'ala yang diterima di langit. Sembahyang ini. Kalau yang lain di bumi, kalau perintah zakat, perintah apa, di langit langsung Nabi beristilah disuruh Allah Ta'ala naik ke langit.
Allah Ta'ala di langit kah? Kada. Nabi yang naik ke langit, batamuan Allah Ta'ala di situ. Allah Ta'ala kada batempat. Jangan mengumpati pendapat piranda. Allah Ta'ala di atas jar bungul juga dokter, tapi bungul. Makanya maksud kita bungul di bidang ini. Kada manu kenapa ulun nyamati bungul? Karena di anu kalau tuh di YouTube kalau supaya orang tahu inya bungul di situ jangan diumpati. Ulun bapada pintar lah kada ulun bungul juga. Dibilang cuma kita umpat bubuhan ulama al-Asy'ariyah, pegang kuat-kuat al-Asy'ariyah itu nah. Nih bubuhan kita nih Ahlus Sunnah wal Jamaah, pingkuti kuat-kuat, tapi jangan nangka inilah ini haram kayak ini karena tuh jangan nangka ini nih kayak ini nih. Gara-gara ini Abu Jahal kada jadi dipilih Amr bin Hisham nah kayak ini nih. Ini kalau bubuhan Habib tuh catok di kepala murid nah kayak ini nih jangan nih kayak ini nah buping kayak itu nah jangan kayak ini kah bagus ya kalau minta lawan Allah Ta'ala. Ya kita kembali sembahyang, jangan tinggalkan sembahyang, itu ibadah utama kita. Nyaman benar meninggalkan sembahyang, kenapa ya? Orang nyaman benar meninggalkan sembahyang, apa sebabnya ya? Kulir memang kenapa inya nyaman benar? Kalau yang itu bubuhan yang di luar sana yang baulah majelis yang aku ini jadinya takdir Tuhan. Allah Ta'ala menentukan qada. Amun aku ditetapkan Allah Ta'ala di sana aku adalah orang selamat, biar aku kada sembahyang. Bujur juga, bujur itu. Amun aku ditetapkan Allah Ta'ala di kodok, di ilmunya Allah Ta'ala nih, aku orang selamat lah. Aku orang selamat, biar aku kada sembahyang, tetap aku masuk surga. Bujurlah itu. Bujur kalau di dalam hakikat. Sekarang kawakah ikam, tahukah Allah Ta'ala di ilmu Allah Ta'ala itu adakah sudah Allah memadahkan lawan ikam? Adakah Tuhan memadahkan bahwa ikam selamat saja? Kada ada. Kalau amun kada tahu, bayang maulah ciri kita orang selamat. Jadi apa alasannya itu? Itu bukan alasan karena percaya takdir apa segala, dasar pengoler. Dasar pengoler kada usah yang mengeles itu. Pengoler bapak aja pengoler. Pengoler sembahyang. Jangan tinggalkan sembahyang ini ibadah utama kita. Tuhan kada cerewet juga, biar ikam kada bepandir gen Tuhan. Allah Ta'ala tuh kada cerewet, ikam kada bepandir aja gen ikam tuh Tuhan jar kada cerewet aja. Bujur amun Allah Ta'ala cerewet tuh ikam yang kada sembahyang tuh pecah sudah kepala ikam. Kena apakah ditabrak apa, daripada ikam mati dalam keadaan masuk api neraka, lebih baik mati ditabrak mobil. Tapi karena Allah Ta'ala sayang, diberi kesempatan selama hayat di kandung badan supaya mau kembali, bayang jangan ditinggalkan sembahyang. Bayang biar ikam sugih tuh kada sembahyang, lanjuran sugih lanjuran. Nah kenapa orang itu koler sembahyang? Kenapa inya karena mau sembahyang? Memang biasanya orang kada sembahyang tuh rata-rata orang yang memang kada mau ke majelis, orang yang memang kada tahu tetapi kenal, memang orang yang memang kada terlalu kenal dengan ilmu agamanya, memang jauh dari agama, mau kayaknya sembahyang serumahan tuh kada sembahyang, memang kada paham di majelis. Memang kada mau ke majelis ini, memang kada terpikir, yang ada kepikirannya ke pantai, mau unjul ke mana-mana kah? Itu mana? Ke luar negeri berjalan. Itu yang penting baginya. Amun kita kan yang penting sembahyang yang kita pentingkan. Ke pantai kita hendak juga hiburan ke pantai, duit banyak pemilik. Ke pantai juga dipeliharanya, carinya tas-tas halus, disediakannya nih tapih baju. Kalau pina baju punirigat, tetap aja pang baju yang dipakai ini. Biar bapak luhan tetapnya sembahyang ada apa-apa. Kalau pina menetes ke kami, apakah ada cagaran diperhatikannya sembahyangnya? Mau unjun tuh sembahyang sini, ini pas mau unjun ampian sembahyang. Nah itu tano
Tapi untung minyak termasuk orang tetapang di kodoknya sembahyang bulik. Itu memang orang majelis. Nah, perlu ditingkatkan lagi itu. Jadi jarang-jarang orang majelis itu, coba lihat ya, jarang orang majelis itu meninggalkan sembahyang, jarang. Yang rancak sembahyang itu memang jarang juga ke majelis taklim kada, tapi paham amun orang ke majelis taklim memang digawinya sembahyang itu, sembahyang gawi. Ya, terakhir. Qad qila, sungguh telah dikatakan orang, innan nasa, bahwanya orang-orang yakhrujuna minas shalah, mereka keluar daripada sembahyang ala salasati aqsam. Orang yang keluar daripada sembahyang itu atas 3 macam. Satu, ta'ifatum bi khamsi wa ishrina salatin wa ishrina salatan. Ada satu golongan dengan 27 sembahyang. Siapa yang 27 sembahyang? 27 sembahyang itu 25 sembahyang. Wa humul ladzina yukabbiruna wa yarka'una ba'dal imam. Ini orang yang dapat 25 sembahyang, yaitu mereka yang takbir dan ruku sesudah imam. Itu dapat 25. Jadi imam Allahu Akbar, nyarinya Allahu Akbar, kada mintu tuh maimbai imam, apalagi berdahulu. Lalu kayak apa kalau maimbai dengan imam, batalkah sembahyang? Kada. Mendahului imam pang batal lah sembahyang, kada juga, asal satu rukun aja. Amun sampai 2 rukun batal. Tapi maimbai aja dilarang, makruh hukumnya. Badahulu kada batal juga. Ini ulun manukan hukumnya lah, tapi kada disuruh badahulu, maimbai aja jangan. Jadi mereka yang dapat 25 tadi, mereka yang takbir dan ruku sesudah imam. Ibarat takbir Allahu Akbar, hanyarinya begitu bar, hanyarinya 4 jua Allahu Akbar. Begitu imam sami'allahu liman hamidah, dah tadi hanyarinya sami'allahu liman hamidah. Kada minta tuh maimbaye imam, jangan. Kalau pindah terdahulu. Nah, kemudian wa ta'ifatun bi sholatin wahidah. Ada lagi sekelompok yang tadi kan dapat 25, ini dapat satu aja, satu sembahyang aja nya dapat. Kalau tadi dapat 25 sembahyang sesudah tuntung imam takbir dan tuntung ruku. Yang sebiji ini dapat satu sholat aja. Wahumul ladina yusawunahu. Nah, ini yang maimbai imam dapat satu, rugi kalau hilang 24. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah, ini Allahu Akbar juga aturnya, habiskan Allahu Akbar, hanya Allahu Akbar dapat 25. Amun imam Allahu Akbar juga nya maimbai yusawunahu, maimbai imam itu dapat satu. Kalau menunggu satu mata aja hadangi, ya nunggu barnya tuntung hanyar 25 lumayan. Kalau 24 jauh benar anunya itu. Nah, kemudian yang ketiga, wa ta'ifun bila sholatin, satu kelompok 0 kada dapat nilai sembahyangnya tadi. Siapa mereka itu? Wahumul ladzina yusabiqunal imama, mereka yang mendahului imam sekalipun sembahyangnya sahaja, tapi inya mendahului imam. 0 bila sholatin, kada dapat nilai sembahyangnya mendahului imam. Memang kada mengkodok, tapi pahalanya bujur-bujur lucung jar banjar. Nah, kenapa? Karena mendahului imam. Jadi kesimpulannya sabar dulu. Ini al-ihya. Sabar menunggu imam tuntung bar atau dah, anjar kita. Ini aja dulu yang dapat disampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Minta ridho atas segala kekurangan. Doa selamat dan doa bala. Minta doa, jangan doa selamat dan doa bala. Iya.
Adakah yang bertakun? Ya, Karim. Makasih bro. Ada pulpen lah. Ada sembahyang berjamaah dulu, tapi kita imam saat itu kada tahu sempurna berdiri sembahyang begitu, tapi amannya anak bini kita kan jadi makmumnya kita imam kan, tapi kada tahu sempurna berdiri ini dulu sembahyang ini bukan katanya sampai habis misalnya sampai maghrib 3 rakaat tuh ya pada hukumnya kita imam itu sahaja dulu lah. Saja. Karena yang kedua dulu di pertengahan rakaat misalnya untuk rakaat ketiga itu terkawal kita kita naik rakaat ketiga terkawal bertemu kita duduk sembahyang duduk tuh kayak begini hukumnya sahaja lah bro. Pada saat di rakaat ketiga tiba-tiba kita kada kau berdiri. Ada misalnya pas nyuruh habis ke apa gitu dipaksa berdiri Pasti bisa jatuh. bahaya kan daripada udara kita bersembahyang kita tapi kita pasti jadi imam di rakaat ketiga ya. Yang satu imamnya kada mampu, misalnya kada kau berdiri pada saat itu, maka dicarilah imam yang lain yang mampu. Nah lalu amun di keluarga pang sidin aja bini disuruh imam kada kawa, anak halus, tetap ini jadi imam di rumah. Kamu kada ada imam lain, amun dilanggar yang anu tuh anu aja dulu, tajak di pinggir dulu sementara sampai sembuh. Jadi itu. Yang kedua, apa tadi? Ketika kita sembahyang itu ada tuh istilah uzur syar'i. Amun uzur kita misalnya di rakaat ketiga pas kada kau berdiri duduk, atau kita di rakaat pertama asalnya kada kau berdiri lalu memang kada kau berdiri dari awal, kada kau berdiri, jangan manja hidup itu. Nah, begitu di rakaat kedua kau berdiri, bawa berdiri. Jadi kayak itu anunya sebaliknya. Ya kebalikannya iya. Artinya sembahyang itu dalam kondisi apapun kada boleh ditinggalkan, tapi menyesuaikan sembahyang itu menyesuaikan kondisi kita. Kita kada kawa berdiri berduduk sembahyangnya, kada kawa berduduk berabah. Yang penting sembahyang selama akal masih ada, kada boleh sembahyang itu ditinggalkan. Oi dangari bujur-bujurlah bubuhannya. Ini pesan dari agama, bukan pesan Haji Jamal. Pesan syariat agama kita, selama akal masih ada, sekalipun kita kada kawa lagi bergerak, tetap wajib sembahyang. Di perjalanan baju habis beratan kada ada baju, kada riget pang bajunya, cuma selawar bakas kami kada ada lagi selawar di anu ini memang kada ada. Waktu sembahyang sudah mepet, parak habis, ikam baudu kayak biasa dalam keadaan bahyang. Usolli fardhu zuhri, ini sembahyang zuhur 10 menit lagi habis, cari sulawar habis kada ada lagi. Usolli fardhu zuhri arba rakaat mustaqbil qiblati adaan lillahi Allahu akbar. Bayang zuhur, tuntung sembahyang zuhur sudah itu kan, itu menghormati waktu. Kada usah lagi berniat usolli fardhu zuhri ikraman lil waqt, kada besambat di dalam usollinya kada. Itu sembahyang zuhur karena menghormati waktu. Tetap rukun dan syarat sembahyang dipenuhi. Tuntung itu pas sampai ke rumah bebersih-bersih, mandi, sembahyang apa? Oh sampai isya di rumah. Bayang isya dulu, hanya sembahyang zuhur lagi 4 rakaat. Nah, itu lain mengkodok, itu ngarannya iadah, mirip juapang dengan mengkodok sembahyang. Karena tetap andai katanya mati, ya, andai kata mati nih, mati dalam keadaan husnul khotimah. Kenapa? Inya tetap dalam keadaan sembahyang. Mati misalnya supirnya kelajuan karena sambil melihat HP mengeker anu terbanting-banting, matinya tapi inya sembahyang sudah. Bayangkan itu tetap kada ada tagihan hutang sembahyang. Makanya minta maaf benar berataan. Kada manu pang kada mengalihkan, memang nangka itu hukum fikih bagi saudara-saudara berataan bediaman jangan bepada hawan orang. Bagi saudara-saudara yang bahari kada sembahyang, berapa hutang sembahyang setahun, nah ganti itu. Amun ulun alhamdulillah kada bepujung pang.
alhamdulillah wa syukrillah. Alhamdulillah kadada utang sembahyang kadada. Ulun rasanya mulai ini belum balik nih, lebih halus daripada ini rasanya. Umur 8 tahun ke 7 tahun sudah sembahyang di Baitur Rahim, sembahyangnya balik. Belum balik kalau tuh 7 tahun 8 tahun. Jadi kada ada hutang sembahyang. Paling-paling hutang sembahyang subuh malaur jam 7. Jam 7 itu aja, tapi dikodo juga sewaktu aja ya kalau tuh. Atau tulak itu yang rancak ulun terjebak, tulak ke undangan. Ini pakai saulun kan. Tulak ke undangan habis maghrib kaduan lah, pas sampai isya orang kada bersembahyangan di undangan tuh biasa. Pas sampai isya bulik tuh bisa kada ingat tuh isya, perasaan kan kita kada pernah meninggalkan. Pas bisa sampai 2 hari atau besokan astagfirullah isya belum, nah main subuh dulu tertinggal. Itu kan malah kada enteng-enteng kan, maklum kita termasuk letnan koler, jadi yang itu yang mula. Tapi alhamdulillah kada pernah tertinggalkan sembahyang dalam jumlah yang terlalu panjang waktunya. Nah bagi sampean yang ada hutang 3 tahun 5 tahun, nah kayak apa caranya? Jadi kayak apa jar sembahyang sunnah itu dulu dikencangi, yang wajib-wajib dulu diganti itu, supaya jangan kita perhatikan. Nah ini hubungan kita dengan Allah, diperhatikan sembahyang. Biar aja pian dianggap orang belajar Guru Jamal tuh kulit, bila sampainya dengan Allah Ta'ala jar. Kayak itu kalau ada orang menyabati ulun kayak itu, bapak ulun tersinggung. Kulit aja jar belajar lawan Guru Jamal itu, apa kulit aja jar. Tuh bila sampainya dengan Allah Ta'ala, dikiranya kita kan pernah belajar ampuninya itu. Amun kami buka akan tuh ampun ikam itu, ya ikam bingung. Sini ikam, mana nyawa ini berparak dengan kami? Kenapa? Kami 40 tahun belajar 40 tahun belajar ilmu agama di pondok, mulai di pondok lawan guru-guru yang lawan yang kisah sampai ke langit tuh belajar ya kami semuaan. Cuma kami guru disambut dibimbing sudah dengan guru. Amun ikam kada tahu dia apa-apa bepandir yang itu, yaitu ikam kisahnya. Ya kalau kenapa aja guru karena mau baca hakikat, bayangkan pian nih. Ya kalau sama aja kalau kita dilajari hakikat, orang perlu anak manu sembahyang dulu. Kena itu yang kawa dipakai dulu. Masa umur kita sudah 55 tahun kada tahu yang masalah yang itu. Ya kalau tuh guru kita hebat-hebat, bukan kita merasa guru kita kan hebat-hebat di Martapura itu. Ya kalau lain lagi yang datang Habib, lain kita belajar dengan para habaib. Ikam hanya tahu di agama. Itu jawaban kami. Bila sampainya dia belajar, memangnya kada sampai orang sembahyang tuh sampai dengan Allah Ta'ala kalau sudah kulit aja jar. Orang kulit aja. Buah itu mun kulitnya sudah kan langsung cepat buruk ya kalau. Nah kita jangan ditinggalkan yang kawa kita pakai dulu yang itu. Nah yang kawa kita pakai nih, yang kita dosa banyak tuh diatur dosa tuh, minta ampun lawan Allah Ta'ala. Sembahyang tuh nah ibadah utama kita. Bercari duit bujur-bujur ya kalau tuh batin dibaiki, dikuati dengan Allah Ta'ala. Yang dilarang Allah Ta'ala sudahkah kita jauhi sempurna? Yang dilarang Allah Ta'ala aja masih. Ibarat laki-laki itu mata masih lanji ya kalau yang itu aja belum kawa, itulah dengan Tuhan. Yang itu aja ikam kada kawa, lalu dijadikan alat ilmu hakikat tadi, dijadikan alat untuk membenarkan perbuatan maksiatnya. Lalu berminuman apa yang penting kita dengan Allah Ta'ala, maulah nangka itu bercampur antara menangis dengan ketawa, mana kawa. Nah itu makanya jadi yang dilarang Allah Ta'ala kita jauhi, yang disuruh Allah Ta'ala yang wajib kita gawe. Sudah sempurna wajib, tambah yang sunnah. Sunnahnya lagi menjaga waktu. Oh ini sebelum masuk sembahyang aku sudah ready berwudu, nyaman benar tuh. Begitu Allahu Akbar aku sudah berwudu, tinggal ke masjid aja lagi. Nyaman kalau tuh.
Bayangkan orang sudah qomat, hanyar kita berwudu, terdesak-desak kalau tuh, alhamdulillah masih kawa 4 berjamaah. Ada yang sudah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh masih guring, padahalnya masih kawa bangun. Ngaran nafsu kita kan ayo yang pentingnya sembahyang dulu. Nah meningkat. Begitunya orang azan hanyar. Orang azan, begitu orang azan berdadas inya berwudu hanyar mulai sudah lawas kayak itu terus meningkat, akhirnya sebelum azan orang inya sudah berwudu. Allahu Akbar sudah senang hatinya, nyamannya aku sudah nak sembahyang. Imbah tu lawas-lawas meningkat lagi 5 menit sebelum orang azan sudah adanya di wadah sampat tuh 5 menit tuh berapa ribu selawat tuh dibaca tuh ya kalau tuh. Untungnya beristighfar sampai dengan apa kada tenang hidup tuh. Nah bertingkat lagi 1/4 jam sebelum azannya ada sudah di masjid, sempat inya mengkodok sembahyangnya, sempat beristighfar. Lebih meningkat lagi setengah jam sebelum azan sudah ready inya, pas orang kaum belum mengaji aja sudahnya ada. Apa kada nyaman nah kayak itu. Mulai sudah ibadahnya, mulai sudah dengan manusia baik, sudah dengan Allah Ta'ala beres, dengan manusia yang memulai baharinya baik dengan orang, pemurahnya apanya, hatinya sangka baik dengan Allah Ta'ala ya, sangka baik dengan manusia. Disariki orang dulu naik darahnya menurang menyambati bungul, wah ini kada dasar bungul aku di hatinya, dasar bungul kada apa-apa juga, itu pandiran aja, penting nyaman aja aku mendengar. Jadi bagus hatinya, meningkat ibadahnya, hanyar diangkat Allah Ta'ala tadi. Nah Allah Ta'ala andak muha orang nangka itu kat ikam ngaramput aja masih, berzinah aja masih, hendak bertingkat-tingkat itu kulit-kulit aja ngaramput, rukun sembahyang aja kada paham, hendak bekesah sampai dengan Allah Ta'ala peleng banare. Rasulullah yang kau bapandir itu Nabi lain ikam muha amun gawian ikam maksiat sing banyak nang itu nyaman banar muha. Ngaran hidup ini berjuang, orang anak mencari duit aja berhemat, apalagi anak mencari surga ini. Belajar hidup tenang tuh. Nah yang kau kita gawi batinnya dibaiki, jangan pulang malakan orang ulun sarik supaya ini mahantam nih kemaksiatan nih yang hendak ditebarkan nengka itu aja. Kayak itu hidup nyaman, hidup kadusa macam-macam. Belajar, makanya kita disuruh anak-anak itu belajar bujuk ke pondok pesantren, nyaman diatur hidup, kada yang bahanu ini kada seorang hanyaran paham di agama langsung kayak itu. Kenapa? Inya kada terbimbing tadi, kada terbimbing. Belajar kita bujur-bujur. Ini dulu yang dapat ulun sampaikan, minta maaf, minta redha. Dan kita baca doa selamat, tolak bala lah. Sudah juga kalau kita membaca mudah-mudahan berkat ratibul hadat tadi ya, kita jamaah ini semaan selamat dunia akhirat, dilepaskan daripada fitnah dunia dan selamat daripada segala maksiat, selamat daripada maksiat, selamat daripada bala bencana. Bala bencana perlu pian ketahui, bala bencana yang paling ganal adalah akal kita rusak, agama kita rusak. Nah itu jangan sama sekali. Dan mudah-mudahan kita menjadi umat Nabi Muhammad yang maulah Nabi senyum, karena Nabi itu melihat kelakuan kita tuh. Mudahan kita menyenangkan Rasulullah, karena Rasulullah ini abah kita senangkan melalui perbuatan yang baik, yang bagus. Nipang waktunya, apalagi yang sudah tua kayak ulun 55 sadang sudah mengurangi lanji tadi. Karena ulun tuh mau ukur diri ulun panglah ya, mau ukur diri ulun kira-kira kita kekurang lebih aja. Kalau laki-laki normal nih ya, kalau artinya dikukurangin yang itu, jangan maksud ulun dikukurangi kalau berarti masih lah kada. Maksudnya itu tatak batang untuk maksiat kepada Allah, ditatak batang, jangan, supaya hidup kita tenang. Kalau kita kawa menjauhi maksiat tenang tuh. Kalau
mata tuh kada terlalu melihat kebebinian, cuma melihat kayak itu kada benapsu, selamat aja, tapi jangan dilihat-lihat akan kayak itu. Amun kawan kayak itu sudah menjauhi yang kecil-kecil kayak itu, insya Allah perbuatan sinah itu kada mungkin terlakukan. Yang aku pang telanjur banar bahari rancak banar berzinah itu dosa ganal. Kalau ayo itu urusan andika dengan Allah Ta'ala, asal mau minta ampun ditutupi Allah Ta'ala tuh, ditutupi sambil ya Allah nah Allah masturna bisa terkal jamil tuh bahari rancak abah guru tuh melajari pang munsidin ini melajari kita, ya Allah tutupi kejelekan ulun dengan kebaikan jadi bagus. Ulun bahari ahli zina, ulun bahari minum, ulun bahari apa, mudahan jadi baik, nyata dilindungi Allah Ta'ala. Pelihat orang sidin nang kaya ulama, pelihat orang sidin nang kaya orang soleh, kenapa inya minta lawan Allah Ta'ala, dan inya memang kada mau menggawi lagi, selamat tuh, diampuni di dunia sampai dunia. Hati tenang, hati tenang. Aku bahari kada pernah berzinah, kada pernah minum minuman keras, aku sembahyang terus, tapi kada pernah ke majelis. Ya sombong, takabur, cukup aja itu masuk akan nyawa ke dalam neraka kesombongan tadi. Makanya tawadu disuruh kita, banyak disuruh belajar supaya jadi orang yang beribadah kada sombong. Karena ibadah ini, orang ahli ibadah tadi amun kada dapat taufik, kada dapat pertolongan daripada Allah Ta'ala dalam ibadahnya tadi, iya jadi sombong, merasa sombong tadi, merasa sombong. Nah makanya kita terus aja belajar dan belajar supaya jalur kita beribadat ini bujur. Nah, terus yang dosa sing banyakan, jangankan segerobak sedunia tuh dosa kita berataan. Asal jangan dosa syirik aja diampuni Allah bujur-bujur. Nah ya Allah dosa ulun bari ampuni ulun, bujur-bujur minta ampun ulun ya Allah, ulun minta tolong pang jua dengan pian ya Allah, jangan sampai terbulik-bulik ke yang itu. Nah ulun kalau pina merasa takabur, merasa selamat aja, jangan sampai ulun merasa selamat. Pokoknya tolongi ulun nah jangan sampai terbulik menggawi-gawian yang memberi supan itu, nah sial itu, ampuni ulun ya Allah, ampuni. Menangis kita, nyata nyaman hati kita. Ini kada cemen minta ampun sebujur, kada dapat aku jar selawasan betobat ini rezekiku kada tapi naik. Nah itu betobat kada tapi bujur nih itu. Ada orang nah ya Allah anu ikam ini selama betobat jadinya duit ikam tuh berkurang, orangnya bujur betobatnya, pang jar duitku berkurang selama betobat nih. Tapi bukan karena tobat, bukan aku rantaran bertobat duitku berkurang, itu kurang lagi membayar duit itu aja. Allah Ta'ala ya, aku ini bajingan gitu di hadapan kawal lah, tapi tak ada di hadapan orang kawal par. Aku ini banyak benar dosaku, membayar duit itu aja masih banyak yang lain, masih kurang tuh. Andai kata aku dipukuli tiap hari oleh Allah Ta'ala, ya kada apa-apa dibanding dosaku. Nah itu orang yang mau untung duitku aja kurang, lain awakku. Artinya nah ini bujur-bujur, ini kada cemen orang banu. Aku jar di banu di masjid itu kada tapi diherani orang gara-gara aku betato pang kada dihormat lalu aku kada dianuinya. Cocok juga orang mati di masjid ikam kada sah sembahyang kada disambatinya orang betato. Yang betato ini orang hanyaran kasihan. Kalau kayak itu aku kada jadi bertobat, nah cemen ngarannya. Kalau orang bujur-bujur bertobat itu insya Allah aman aja, insya Allah. Dan ulun pernah menemukan orang itu sampai ke mati ulun nak berkawal lawannya, ternyata sidin yang berdulu meninggal. Pemaaf orangnya. Aku ini banyak dosa aja ya bahari, jadi wajar aja kalau masih ada anggaplah ini penebus dosa. Tapi kadang itu juga kada asal kita tulus minta ampun kepada Allah, nikmat tuh hidup kita. Orang pendosa tuh mana buktinya? Buktinya di Quran, innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Sesungguhnya, maka itu berbujur ayat itu pada inna, sesungguhnya Allah Ta'ala menyayangi, selalu menyayangi orang yang bertobat. Coba lihat wa yuhibbul mutatahhirin, dan menyayangi orang yang bersih.
suci lahir batin, bertobat jadi kekasih Tuhan. Makanya orang banyak dosa itu untung benar kalau nya bertobat, bukan untung disuruh berdosa kada, inya bertobat bagus benar karena menggawi dosa tapi bertobat minta ampun terus. Ini orang kada pernah jadi guru-guru itu ada guru banyak dosa jar. Itu bukan berarti jangan dibayangkan guru itu maksiat, berzina, kayak minum-minum. Sidin itu banyak dosa, merasa banyak dosa. Kalau aku ini ahli ibadat, merasa hebat daripada orang lain, itu yang ditakut-takutkan. Jangan dipadahkan yang sidin main judi, sidin bah pikiran dikiranya dosa itu yang lahir aja dosa batin tuh. Itu yang paling ditakuti oleh para ulama. Ulama hubud dunia, cinta dunia, dosa juga bagi ulama. Takutan lupa dengan Allah Ta'ala, mereka anggap dosa. Nah, maka kita tunggal di kita belajar beribadah yang kawa kita gawi dulu. Nah, ini dulu mari kita bersama-sama membaca doa selamat dan tolak bala untuk kita dan orang-orang para keluarga kita dan sekampungan nih. Al-Fatihah. Ya kan Allah yang nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan nanalu biha husnal rafiq wa amanat tariq wal faraj min kulli dhiq wa rahmatin nabiy siddiq wa ala alihi washabbihi wasallim. Allahumma inna nas'aluka as-salamah wal afiyah fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma afina min kulli bala'id dunya wa 'adzabil akhirah wa syarrid dunya syarril akhirah wa na'udzu billahi min jahdil bala wa darkis syiqa wa su'il qada wa syamatatil 'ada. Allahumma ihfazna bima hafizta bi dzikra wansurna bima nasarta bihi rusul wa la tushmit bina ahadan innaka ala kulli syai'in qadir. Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.